Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah saujuik dengan simpuah, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun, indak basibak jo basisiah, bukan bainggo jo babateh. Sambah kapado niniak mamak nan gadang basa batuah, nan bapucuak sabana bulek, nan baurek sabana tunggang, dianjuang tinggi, diamba gadang, sandi andiko dalam kampuang, tampuak jo tangkai di nagari. Nan bak umpamo kayu gadang di tangah koto, baurek limbago matan, badahan cupak jo gantang, barantiang bari balabeh, babungo rimbun dek adaik, babuah kato nan bana. Buliah baselo di ureknyo, dapek basanda di batangnyo, gantuangan cupak nan duo. Partamo cupak usali, kaduo cupak buatan. Sampai kapado imam katik, bila maulana jo tuangku, tahu di hala dengan haram, sarato sah dengan bata, suluah bendang adat limbago. Hulubalang jo ampang limo, jo manti pagawai adat, parik dalam pagaran kokoh. Cadiak jo tahu pandai, nan ari jo bijaksano, tahu di angin nan basiru, tahu di ombak nan basabuang, sarato dahan ka maimpok ataupun rantiang ka mancucuak. Tahu di ujuang kato sampai, balun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkap 30. Takilek ikan dalam aia, ikan takilek jalo tibo, lah tantu jantan batinonyo. Sarato nan mudo pambimbiang dunia, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, hatinyo suci bamuko janiah, tahu di malu dengan sopan, sarato raso jo pareso. Taruih pulo ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Kok iduik tampek banasa, kok mati tampek baniaik. Ka unduang-unduang ka barinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Bukan tambilang manggulampai, tambilang panggali pakuburan, bukan mambilang tando pandai, mambilang untuak dipasambahkan. Dipanggang-panggang digatok, dikirai-kirai dibaka, tatangguak ikan gulamo. Dibilang-bilang diatok, dikirai-kirai dipapa, dikambang sitambo lamo. Takalo maso dahulunyo, samusim maso saisuak, katiko langik basentak turun, bumi basentak naiak, lauik sacampak jalo, tanah darek balun lai leba, nan timbua Gunuang Marapi. Lorong di niniak moyang kito, asa usua kalau dikaji, di dalam sitambo lamo, sapia balahan tigo jurai. Sajurai ka Banda Cino, sajurai ka Banuruhum, sajurai ka Pulau Ameh nangko. Pihak di Sutan Marajo Dirajo, taniat di dalam mato, dalam kiro-kiro. Balayia inyo maso itu di ateh dandang nan sabuah, cukuik jo cati bilang pandai. Dek lamo dandang balayia, Mak, di dalam lauik baharulah, tampaklah api takijok-kijok. Gunuang suatu maso itu di ateh puncak Langgapuri, banamo Gunuang Marapi. Sinan sirangkak nan badangkang, sarato buayo putiah daguak, di batu ampa putiah, di bukik patah patigo, banamo Bukik Siguntang-guntang. Di mano titiak palito, di baliak telong nan batali, dari mano turun niniak kito, iyo di puncak Gunuang Marapi. Basentak turun ka bawah, lah tibo di Guguak Ampang, sinan Legundi nan baselo, sinan pulo bataratak, sabalun bakorong dengan kampuang, sabalun bakoto jo nagari. Maso badeta dek taupiah, maso bacawan panarahan. Dek lamo alam baputa, Mak, urang batambah kambang juo, kamanakan manjadi banyak. Dipabuek sawah jo ladang, dibuek adaik dikarang undang, disusun tangkai ciek-ciek, dipaku ka tiang panjang, makanan urang tigo luak. Manolah luak nan tigo? Nan tuo Luak Tanah Data, nan tangah Luak Agam, nan bonsu Luak Limo Puluah, lalu ka rantau jo pasisia alam, surambi Sungai Pagu. Manuruik bari balabeh adat, nan salilik Gunuang Marapi, saedaran Gunuang Pasaman, sajajaran Sago jo Singgalang, saputaran Talang jo Karingki. Dari sirangkak nan badangkang hinggo buayo putiah daguak, sampai ka pintu Rajo Ilia, durian ditakuak rajo. Sipisak pisau anyuik, sialang balantak basi, hinggo aia babaliak mudiak, sampai ka ombak nan badabuah. Sailiran Batang Sikilang hinggo lauik nan sadidih, Rao jo Mapak Tunggua sarato Gunuang Mahalintang. Pasisia Banda Sapuluah hinggo taratak Aia Itam, sampai ka Tanjuang Samalidu, pucuak Jambi Sambilan Lurah. Jikok dikambang saleba alam, jikok dibalun sabalun kuku, tantang nangko basudah kalam, tambo sakiro itu dahulu. Tungkek galah amaik dirajo, sitaba di baliak pakan, kalau salah tobatlah ambo, kok bana samo diamalkan. Amanyo Sutan Parpatiah. Ambo. Sambah tibo pado Sutan. Manitahlah. Pihak di kami sapangkalan, di tampek ujan nan barasa, paneh nan bapuhun, nan manyusun matok pakarajaan di rumah nangko. Sakironyo ado kato sapatah ka basabuik, rundiang sabuah nan ka tangah, iyo kan tarabik di badan diri ambo. Iyolah. Sungguahpun ka tarabik di badan diri ambo, bukanlah ceceh karano aka, bukannyo geniang karano kain, sorong lompatan di galanggang. Tapi ambo kok pai lai jo rundiangan, nan tingga lai jo mupakaik. Apolah nan manjadi buah pasambahan nan ka batibokan kabake Sutan, yaitu adok ka badan diri kami sapangkalan, dek sarik bakisa di nan sampik, suka batenggang di nan tidak, mako satantang panantian kami di siko. Mungkin ka basuo sumbang jo salah, sasek jo gawa. Kok tibo indak tapabasokan, datang nan indak tamuliakan, indak basuo tampan jo taratik, lelo jo kurenah. Nan patuik talatak di ulu tailiakan, ipabisan kok taparampiangkan, mohon dimintak banyak-banyak, karilaan Sutan gadang-gadang. Sakian sambah pado Sutan. Ayo ma nyo, Sutan Bandaro. Lai, Sutan. Sambah tibo pado Sutan. Mintaklah. Sutan surang tampek ambo mahantarkan sambah. Tapi nan manjadi ujuik mukasuik ambo bana, iyolah kapado angku-angku niniak mamak nan gadang basa batuah. Urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun di pusako, putiak labek buah nan ranun makanan urang saalam. Langkok sarato imam khatib, palito nan tidak kunjuang padam, suluah nyalo maso di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat. Nan duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah. Taruih kapado cadiak pandai, urang nan arih candokio, pandai maagak maagiahkan, kok runciang indak mancucuak, tajamnyo indak malukoi, pasak kungkuang kunci nan taguah, sumarak koto jo nagari. Mako nan salangkok ganoknyolah salam jo sambah ambo kapado silang nan bapangka, karajo nan bajunjuang, nan maarah nan maico, nan manandai malatakkan pakarajaan di ateh rumah gadang nangko. Ujuang parsambahan kapado Sutan Bandaro. Iyolah. Alah nan manjadi buah parsambahan ambo. Mandanga imbauan Sutan cako, gumanta sagalo batang tubuah, bakipeh paluah ka dado, bakaja darah ka muko, apolah sabab dek baitu? Lariak kapado badan ambo, Sutan, ibaraik biduak kaciak nan jolong sudah. Kalangkapan balun lai cukuik, balayia di tapi-tapi, ka tangah takuik dek galombang, ka pulau garik dek buayo, lakek pituah Sutan juo. Lakek pituah Sutan juo, baburu ka padang data, dapeklah ruso balang kaki, dialau ka tangah padang, baguru kapalang aja, baru baraja guru mati, disilau surek-surek lah ilang. Baguncang bumi jo langik, barombak lauik sailan, bakumpua karang ka tapi, kok karam ambo tantang itu, Sutan. Akan tatapi, sasudah ditimbang makna kato, disilau makna ragi, nyatolah nan kato wajib dijawab, nan gayuang wajib disambuik. Baa tantang daripado itu, adok ka badan diri ambo kini ko, tapeklah bak mamangan urang juo. Saibaraik urang pai manyumpik ko matan. Dicari kutiko baiak, dipiliah maso nan elok, mako diambiaklah galah salapas urutan. Lah tibo di rimbo nan satumpak, dipandang ilia jo mudiak, diliek kiri jo kanan, tampaklah si buruang nuri. Inggok di kayu nan sabatang, sadang mangirai-ngirai sayok, sadang malapeh-lapeh payah. Lalu diambiak sumpitan gadang, sarato damak nan baipuah, disumpik buruang ateh dahan. Satibo damak di ateh, bagaluik jo bungo kambang, babenda jo buah ranun, babega-bega jo awan. Mako samantaro buruang nak ka tangan, diwalakkan kato sakutiko, mananti Sutan samantaro lai ka dalam bana tu, Sutan. Iyolah, sampai dek Sutan Parpatiah. Sakirolah. Sapanjang buah kabaran Sutan tadi lah susunan adaik jo limbago. Kalau adaik ado batangkai, pusako ado batampuak, kok undang ado talinyo, mangabek undang jo sakato, mangabek kato jo pakai, itulah bana ka dituruik. Baa nan kini, lah tabik niaik dek Sutan, tumbuah pangana dalam ati, nak mambawo kato jo baiyo, mancari bana nan sabuah, di adat itu basuruah, kandak undang nan baamalkan. Mujua batimpo jo nan elok, tuah lah lakek jo nan mulia, usahlah ragu tantang itu, kami mananti baritonyo. Sakian pambari dari ambo. Alhamdulillah, mangkaikan ambo. Mak Sutan Mudo. Lai. Di awa kato nan sapatah, salam tajelo ka nan rapek, kato tatabua di nan banyak, jo parsambahan mamak ambo jalang. Mintaklah. Ujuiknyo sambah nan tatimpo pado mamak, nyato tawalak di ukuran, tabayang barih di balabeh, bana baandai kato bida. Dek curiang barih dahulu di awa kato nan sapatah, sambah tibo di alek jamu nan datang dari pihak sapangka. Baa tu nyo lai kini, karano sasuai juo bak undang kato mamak, babiduak kan nyo banangkodo mak, kok bajalan banan tuo. Mako, taradok sambah jo titah dari sapangka kapado alek, ambo tatiangkan ka nan tuo, kato bajawab, gayuang basambuik ka dari mamak tarabiknyo. Itu sambah pado Mak Sutan Mudo. Lah sampai Sutan Parpatiah? Lah sampai. Artinyo sambah titah Sutan Parpatiah sajo di amba gadang dan nan tinggi. Artinyo indak ka baulang bana pamintaan Sutan Parpatiah, diulang itu jo kan sabuik, kok bana sapai jo Sutan Parpatiah, dibawo se kato tu mambakaik manjapuik nan ka barinyo mananti. Sampai mananti, Mamak. Ah, Datuak Jame. Baik. Tino sabalun panitahan ambo tibokan, adaik barundiang jo inyiak bari ma nyo. Manolah. Tino sambah titah nan ka ambo tibokan bakeh inyiak nan bak kini nangko, karano lah tibo ulak di karajo nan pokok di silang nan pangka. Nan manjadi ulak di karajo nan pokok silang pangka tantang rela jo maaf. Kok lai lah duduak ko nan indak ateh tampaiknyo taduduakan, iyo bana karajo pokok silang pangka mintakkan rela jo maaf kapado niniak jo mamak sarato jo guru nan pai sabondong pulang satampuah. Taranta jo panitahan bakeh ambo lah bajawab, nan ka barinyo kapado karajo pokok silang pangka di adaik kato nan baiyo, di elok jalan nan mah ka manjapuik ka inyiak. Lah sampai buah panitahan Sutan Mudo? Alah. Ma Sutan Mudo? Lai. Artinyo sambah titah nan Sutan Mudo sajo di amba gadang dan junjuangan tinggi manjadi panitahan Sutan Mudo samaso nan cako. Tangkato tibo pulo ulak dari karajo nan pokok di silang nan pangka. Akolah nan manjadi ulak di karajo pokok di silang pangka namo nan takini, tantangan kadudukan inyiak jo mamak sarato jo guru sadonyo dalam tangah rumah, kok lai duduak nak pado tampek no. Iyo bana karajo nan pokok di silang pangka mintak rila jo maoh kapado inyiak jo mamak sarato jo guru sadonyo dalam tangah rumah. Tantang parintahan kapado Sutan Mudo lah bajawab nan ka barino kapado karajo pokok di silang pangka, iko nan bapamuanyo inyiak atau jameh ka mantu dalam parintahan Sutan Mudo. Iyo bana, Nyiak. Dari karano itu, nan jadi buah panitahan di karajo pokok silang pangka namo takini, tibo no di badan diri ambo, tantak ruweh ka buku, tasanda alu ka dindiang. Sabanyak parmintaan karajo pokok silang pangka namo takini dalam adat. Sungguah pun dalam adat namo takini, kalau lai ka tukuak tambah no, bana banta sampai di Mudo kapado kapalo koto. Sampai di Nyiak? Lah. Artinyo, sampai titah di Nyiak sajo di amba gadang dan nyo tinggi, samaso cako taranta di ambo panitahan bakeh Nyiak. Baa tibo no di Nyiak, kabuah jo bari no, kok kandak babari pintak balaku, artinyo bari rela jo maoh di Nyiak jo mamak sarato jo guru dan caliak karapatan tangah rumah. Lambak lampisan di ateh nantun, kok lai ka tukuak tambah no, bana sarang Sutan Mudo, kan iko bana sabananyo, Nyiak. Iyolah. Tu buah bari di Nyiak, di ujuang bapun, paneh barasa, mantang ka sananyo. Lah sampai buah panitahan Sutan Mudo? Alah. Ma Sutan Mudo? Lai. Kito sambah manyambah kapado Allah kato kamadikan, jadi panitahan Sutan Mudo samaso cako, takato ado pulo nan pasa biaso. Di ujuang bapun, di paneh nan barasa, itu di girantang kita sana ka mantu lalu panitahan Sutan Mudo. Iyolah. Kalau bana pai pahan suku Sutan Mudo, kok inan tibo Sutan Mudo. Ah, mantang ka sananyo. Encak. Ah, sampai Fatihah. Entahlah, Mak. Tino sampai titah, nan cako sajo di amba gadang dan nyo tinggi. Samaso cako taranta sampai Fatihah pamintaan bakeh ambo. Iyolah. Baa tibo no di ambo alah babao bakato baiyo jalan bamuah kapado niniak jo mamak sarato jo guru nan pai sabondong pulang satampuah suruik nan manta simarapu lai. Iyolah. Dapeklah kato nan saiyo, bulatan kato samupakaik sabanyak parmintaan karajo pokok silang pangka kok kandak babari pintak balaku, artinyo babari rela jo maoh di niniak jo mamak sarato jo guru karapatan tangah rumah. Lambak lampisan di ateh nantun kok lai ka tukuak tambah no, bana basarang Sutan Bapatiah. Sakian bana dan tasampai bakeh ambo. Lah sampai, Mak Tamudo? Alah. Ruponyo dek Mak Tamudo, kok kato ambo nan satitiak alah balawikkan, kok nan sakapa alah bagunuangkan. Tu mah lah bao kato baiyo bajalan bamulah. Alah baduduakkan di ureknyo, lah basandakan di batangnyo, aratinyo bana lah baelo kato mupakat sampai kapado niniak mamak. Baa nan sabagai anta kapado ambo kini ko, satantang maaf mamaaf, ruponyo kandak lai buliah pintak lai balaku dek kito pihak caliak kini ko. Iyolah. Kamudian daripado itu, kato bajawab yang ka manyambuik ka dari ambo jo tarabiknyo, kan macam itu tadi, Mak Tamudo? Iyo, bana. Andak ado lai di ambo kini ko, kok ilimu iyo baamakan, kok pituah bapakaikan. Tapi samantang pun baitu, luluih basalami, anyuik bapinteh, ilang bacari ko mah. Dalam adat. Tantang parundingan kito. Kito bari pancen. Ayo manyo Sutan Bandaro, ambo batibokan juo sambah ka Sutan. Lalukanlah. Dek tinggi batang lamo ka rareh, dek panjang jalan lamo ka sampai, agak talalai ambo maliang kato karilah juo pado Sutan. Padolah. Tu mah lah Sutan liek Sutan pandangi, taradok sambah jo titah nan talewa kapado kami si alek nan pai sabondong pulang satampuah. Alah lah dikatangah katapikan, baiyo-iyo kami jo mamak batido-tido jo samo gadang. Iyolah. Mako buleklah jantuang dikalupak, buleklah kato jo mupakaik. Ruponyo, nan ka manjadi polongan asuak sambungan lidah, iyo tatapek di badan diri ambo. Iyo. Aratinyo bana, kok tibo di kato ka manjawab, gayuang ka manyambau, sambah ka baulakkan, titah ka balekokan, kato sapatah ndak basabuik, rundiang sabuah ndak ka tangah, ka dari ambo tarabiknyo. Sungguah ka dari ambo tarabiknyo, Sutan, nan bak ibaraik urang mangaji tu mah. Nyampang kok ndak tabakan di ayat. Ndak kanai tajwid jo tilawah, nan panjangnyo tasingkekkan, tibo di singkek tapanjangkan, tasadiak tabao lalu, lapat batuka jo mana, ayo batolong dek Sutan manyapo maulangkan, jan badoso kito sabalik, Sutan. Insya Allah, baco dek Sutan sabalah sinan nak kami simakkan dari siko. Makaikan, Bang. Assalamualaikum, palupuah batang malapari, pucuak manimpo aka jumbai, dibao nak rangka batipuah, sungguah pun ambo tagak bardiri, bukanlah urang cadiak pandai, ujuiknyo duduak nan basimpuah. Kasah ambun, kasah biludu, batanti bajaik tapi, baturap jo banangan sandaran. Minta ampun ambo ka pangulu nan salirik duduak di tapi, saedaran adok ka tangah, jo sambah sajo dimuliakan. Pisau sirawik ulu sonsang, saruangnyo tareh kayu jati, ulunyo pangka kayu kamaik, diambiak paracik buah. Tapi ganta ambo mambilang, pangulu banyak nan sati, tuangku banyak nan kiramaik, rang gadang banyak nan batuah. Mulonyo jalo diserakkan, kanai kulari nan bapalun, mulonyo kato disambahkan, manyusun jari minta ampun. Mako maminta ampunlah ambo daripado pambilangan pangulu, malin manti jo dubalang di ateh kaampek jinih martabat nan mampunyoi kabasaran di dalam kampuang jo nagari. Amma ba'du, adopun kamudian daripado itu, mako mamuji manyanjuang mamuhunkan sambahlah ambo ka bakeh silang nan bapangka, pakarajaan nan bapokok. Sialah urang nan mahatok nan mahatun pakarajaan di ateh rumah nangko, iyolah urang cakapan di opari. Kajirek tabang ramo-ramo, inggok mancakam lidi saga, tadabuak lalu ka tanah. Ketek indak disanjuang namo, gadang indak disanjuang gala, sambah jatuah ka tangah-tangah. Ka mano galah dirambahkan, ka samak dalam baluka, kanailah bala. tibo baiak, ombak tanang angin salasai, hujan taduah kabuik pun tarang. Kinilah marawa nan batuliah, kinilah padan nan baukua. Tibo di janji ditaguahi, karajo dimuliakan, mako datanglah kami dek dipanggia. Alah tibo sapanjang adat, tarapak di laman rumah gadang, rumah gadang sambilan ruang, nan salanja kudo balari, salitak kuciang malompek, salayang kubin malayok. Sandi banamo sandi adat, tunggak banamo kasandaran, pancuang turang alangkah tabang, tuturan lah bakenggok. Gonjongnyo rabuang mambacuik, timah mamutiah di atehnyo. Paran gamba siulang-iang, batakah bamego-mego, ukia banamo batang padi, aka Cino ragam tak sudah, rawik jadi tukang tabunuah, tak dapek maniru lai. Lantai data bak lantai kulik, dindiang licin bak dindiang kaco, ka ujuang suram dipapek, ka tangah rajo babandiang. Rangkiang tigo sajaja, di tangah sibayau-bayau, balanjuang sapanjang musim, di tapi sitinjau lawik, panyapo dagang tapasah, di kida sitangka lapa, tampek batenggang urang kampuang. Dek urang pihak di siko, urang babudi elok baso, dalam babudi baradaik pulo. Mako disongsongkanlah carano basa, ditinggakan medan nan bapaneh, manuju medan nan balinduang. Dibasuah kaki jo cibuak gadang, cibuaknyo rajo manonggok, salalai sasiram aia, sajuak lah sampai runggu ati. Kan iyo dek elok tamu dibao naiak, mulia alek dibao duduak, ko mah lah tarapak di tangah rumah. Iyolah. Lah tarapak di tangah rumah, ditanai lapiak ampa putiah, tilam basusun bakuliliang, tikanyo pandan manjalito, dikayam anak rando gadih, bapakai sakali balun, kini lah baru tabantangnyo. Tak pueh mato mamandang, langgaman adat pariasan, talabuah tirai langik-langik, tirai suto panjang sambilan, tunggak bapaluik kain kuniang, kasumbo kasab kaamasan. Mamandang lalu ka paserek, cando camin balampih-lampih, takanak lian jo palito, tarang malam bak dibasuah, kaja bakaja cahayonyo bendang, nan bukan alang-alang. Laraklah kato disimpani, disimpani jo parsambahan, supiak Siti Laminah barumah di Ampek Angkek, dahulu kato basitinah, kudian kato basicapek, basicapek juo kariban Sutan, ayo manyo sabanaro. Ambo. Adopun kamudian daripado itu, nak dijapuik kato ka pangka, ditawak rundiang ka ulu, yaitu tantang maaf bamaaf. Apolah nan manjadi buah parsambahan Sutan tadi, kok tibo indak tapabasokan, duduak nan indak di tampeknyo, di tampek alun dimakan patuik, patuik dulu tailiakan, di pabisan taparampiakan, eriang jo genjang dak tapakai, tampan karenah dak tabao, rila jo maaf ka nan datangkan, baitu lalu pun tahantan. Sabananyo. Alah lah kami tukiakkan pandangan dakok, dilayangkan pandangan jauah, dieriangkan pandang ka rusuah. Lah tibo bana dimakan patuik, talah nyato manuruik alua. Kok putiah indak babacak, kok itam indak bakurang, jangankan cacek nan ka nampak, puji sanjuangan batibokan. Kalau dituruik jo pidoman, tando dibaliak di karisai, batamu adok jo bidaran, nan bak mamang jo nan tandai. Barakik biduak talenggang, karucuik jo tali duri, dalam rumik Sutan batenggang, tando bamain nan ka budi. Apun datonyo lain salampu jambari pado itu, adat dunia kan baleh-mambaleh, tangkariang kami mamalu, adok ka kami pun kini. Pihak di kami ko nan datang, nan duduak di tangah lantai, nan kamuka baru di tapi, sabanja baru di tangah. Biak bacampua tuo jo mudo, nan tuo ko nyo takulat, nan mudo ko nyo takasek. Mungkin ka batuo salah kokok malapiangkan, salah awai maampehkan, salah muluik mautangkan. Takirai langkah ka masuak, takirah lenggang kalua, takulik budi nan rami, mako nyampang baco nan baitu, kan mambalia kami kanai tamuah, mamintak kurang banyak-banyak, di lahia kami mohon maaf, di batin ampun dimintak. Bunyi dak samo kami danga, rupo dak samo kami caliak, balabuahkan dek Sutan, bicaro rundiang, ditarik di bukunyo, kian bunyi rondo. Lah sampai dek Sutan Parpatiah? Lah sampai. Di ambo singkek sajo ka jawabnyo. Singkek, singkek. Dek maaf gadang faedah, dek rila gadang manfaat, barila-rila kito siko. Kito luluihkan ka tanah lakang, dianyuikkan ka lauik lapeh, nan batin dipulangkan sajo pado Allah. Alhamdulillah. Ajo nyo ka mandorek, misalkan, nak nyo tuo-tuo salahan, kiciak-kiciak ka salapah, baa kok kito tuokan tantang bamaafkan. Kito tuokan,